ini parata nai taisa ok borok je language ek je tomani obno emen thai o jaga rumors bai suijak nai ba english bai suijak nai obni nong o jaga thang permanent solution chungnai je barbar sarkar fai obna tam phejang thai commission achugai bo ni ex government pheka bin bo muju dibo chajaglia kaisa commission asika philoi khipka nong tabuk toksai tokma yasma chudi tai khorsa pheki abutia nong wak ni yapai bai chudi tai khorsa sarkar pheka kadam pheka philka tesa nong phai obia nong toling ni asing mas chudi oklung ni able boling jo pitu madam kaisa kogoran phekan kaisa selekani kaisa ni nini সিদ্ধান্ত nini ওয়ানসমু nung abona buini saga philke nang mia chung jeta সবার পর মানসিকতা উপরে নাই chung ত্রিপ্রাসার এজ এ হোল 90% chin ত্রিপ্রাসা chung মার্কি সানো ইংলিশ অ্যালফাবেট বাই কগনো সিনাবাগে chung সানtongo obno riasa chung tanbono tongkajang obrok tiprok phaila